Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 20 yiemc. E^fe^so Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 20 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc, hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx zoux, liemh maiv dungx gorngv taux buangh liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanv tien nyei gorngv waac-zanc, fai waac-cou, fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc, haaix dauh zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx bun haaix dauh longc kungx waac nduov meih mbuo. Se laaix naaiv nyungc sic Tin-Hungh nouz haic, maiv muangx ninh nyei waac wuov deix mienh. Weic naaiv, maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh, weic zuqc yiem njang cuotv nyei se nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei, caux zien nyei sic hnangv. Meih mbuo oix zuqc samx mangc gaax haih zoux haaix nyungc weic bun Ziouv a'hneiv. Maiv dungx caux yiem hmuangx nyei mienh zoux ninh mbuo maiv lamh longc nyei sic. Daaux nzuonx, oix zuqc bun naaiv deix sic cuotv yangh daaih. Weic zuqc liemh gorngv taux ninh mbuo bingx jienv zoux nyei sic zungv nyaiv haic aqv. Njang ziux jienv haaix nyungc, wuov nyungc ziouc buatc duqv zien. Weic zuqc njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc njang aqv. Weic naaiv, maaih joux waac gorngv, M'njormh nyei mienh aah! Nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh, nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, Weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic, maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung laanh caux laanh gorngv. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yaac oix zuqc dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, yangh gan jienv Giduc ziux nyei njang. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo yiem jienv lungh muonz zanc, feix bung mapv mengh mapv hmuangx, zoux bun mbuo mangc maiv buatc haaix ndau, yaac maiv hiuv duqv mingh haaix. Liuz wuov zanc liemh zeih maaih njang daaih ziux jienv mbuo. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh, mbuo yaac hungx jienv njang wuov bung mingh. Ih hnoi, mbuo juangc jienv doqc naaiv douc Ging-Sou, se dorh bun mbuo buatc taux mbuo nyei loz-maengc se hnangv yiem jienv hmuangx nyei dorngx, maiv hiuv duqv mingh haaix. Liemh zeih maaih njang ziux jienv mbuo, se Ziouv Yesu Giduc ganh aqv. Ziouv Yesu Giduc dorh zien leiz, dorh ziangh maengc, dorh njang daaih ziux bieqc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih lamh duqv cuotv hmuangx nyei dorngx. Se dongh zuqc zuiz hoic, zuqc mienv gunv, fai yietc liuz zuqc daic nyei dorngx zuov jienv mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv lamh cuotv daaih, yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Ziouv nyei bou, Baulo, fiev E^fe^so naaiv zeiv fienx, se oix kuinx taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh, heuc yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc yangh jienv Ziouv Yesu ziux nyei njang, weic zuqc ninh mbuo yiem jienv E^fe^so Zingh se benx hnangv hmuangx nyei dorngx nor. Weic zuqc yiem naaiv norm zingh maaih maaic buonv-sin, maaih zoux maiv luonx horngc nyei sic, maaih baaix miuc-fangx, maaih ceng-hlo nyei jauv, maaih mauv ga'naaiv, maaih nduov mienh. Liuz naaiv deix yietc zungv waaic nyei sic maiv zeiz yietc hnoi zoqc jienv mingh, gunv zoux gunv camv jienv faaux, zoux bun dongh naaiv norm zingh nyei mienh nyei laangh fim gunv zoux gunv waaic jienv njiec. Weic naaiv Baulo maiv oix yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem yangh zoux nyei sic caux gorngv nyei waac hnangv E^fe^so Zingh nyei mienh nor. Weic zuqc ninh mbuo se duqv Ziouv Yesu Giduc maaiz zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, duqv Ziouv nyei njang ziux jienv ninh mbuo. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Naaiv deix waac maiv daan kungx kuinx taux E^fe^so Zingh jiu-baang, yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo ih jaax hnoi. Mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, yaac hnangv yietc zungv sienx Ziouv mienh yiem E^fe^so Zingh wuov gitv lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo yiem nyei lungh ndiev zungv gauh hmuangx gauh waaic dongh zinh ndaangc E^fe^so Zingh wuov gitv lungh ndiev yaac maaih. Weic naaiv Ziouv nyei waac kuinx taux mbuo, yietc zungv dongh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, duqv Ziouv Yesu zuoqc mbuo, njoux mbuo cuotv daaih, ziux jienv njang mbuo, liuz heuc mbuo oix zuqc yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang, weic bun mbuo yiem naaiv seix zaangc ziangh puix, ziangh duqv horpc Zaangc Diex nyei hnyouv, setv mueiz bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv longx. Yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Da'yietv ginc se mbuo oix zuqc longc hnamv yangh. Ziouv nyei waac yiem 1, 2 yiemc kuinx mbuo, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc, hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo oix yangh jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang, mbuo oix zuqc hnangv Ziouv. Da'yietv nyungc bun mbuo haih hnangv Ziouv fai zuangv Ziouv se mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv yietc dauh mienh duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, fai yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang, maiv maaih hnyouv hnamv mienh, wuov dauh maiv haih zuangv Ziouv. Zuangv Ziouv se oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, weic zuqc Ziouv zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh, mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh, maaih haaix nyungc daaih ndoh duqv jienv mbuo, baeng duqv mbuo daaih, fai kou jienv mbuo? Yie sienx gorngv se dongh maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Maaih hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo laanh jangx laanh. Maaih hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo laanh daux gaux weic laanh. Maaih hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo laanh orn hnyouv laanh. Maaih hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo laanh tengx laanh. Maaih hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo laanh guangc nqoi laanh nyei zuiz. Hnangv naaic, maaih hnamv mienh nyei hnyouv gunv zoux gunv dorh mbuo nitv fatv doic, gunv zoux gunv cien doic. Mbuo baamh mienh zungv qiemx zuqc maaih hnamv cingx daaih dorh mbuo daaih nitv duqv doic. Hnangv naaic mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh ni, yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc hnamv zeiz nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo maiv zeiz baeqc baeqc mbuo daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv zeiz baeqc baeqc mbuo duqv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yietc zungv se weic yiem hnamv daaih. Se weic Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, bun mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, bun mbuo lamz cuotv hmuangx nyei dorngx, yangh jienv njang mingh, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, ih zanc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo yangh nyei jauv, se mbuo duqv yangh jienv njang nyei jauv mingh, se Ziouv Yesu Giduc ganh longc ninh nyei maengc weic mbuo koi nyei jauv. Mbuo yangh jienv naaiv diuh jauv yaac maaih Ziouv Yesu Giduc ziux jienv njang mbuo. Hnangv naaic, Ziouv nyei oix se heuc mbuo maiv dungx mingh pien zaaix fai mbiaauc, se heuc mbuo oix zuqc lamz mangc dingc Ziouv Yesu Giduc mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo longc hnamv yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc mingh, mbuo zuqc siev jienv camv nyungc nyei. Mbuo zuqc kuei camv nyungc nyei. Hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc weic hnamv mbuo yaac siev jienv ninh ganh nyei maengc. Liuz yiem ih hnoi mbuo juangc jienv doqc nyei Ging-Sou, yiem da'3 taux da'7 yiemc yaac kuinx mbuo, se gorngv mbuo yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc mingh, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc, oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc mingh. Dongh mbuo gorngv buangh liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic, fai dongh mbuo kuaanv tien gorngv waac-zanc, waac-cou, yietc zungv oix zuqc zorqv guangc mingh, zipv Ziouv Yesu Giduc bun daaih nyei siang-maengc, lamz yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc weic mbuo koi nyei siang-jauv, dongh njang nyei jauv, dongh duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv, dongh mingh tin-dorngh nyei jauv. Yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Da'nyeic ginc, se mbuo oix zuqc aengv Ziouv nyei njang. Ziouv nyei waac yiem da'8 yiemc gorngv jienv mingh, Zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh, weic zuqc yiem njang cuotv nyei se nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei, caux zien nyei sic hnangv. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix njoux mbuo, longc Ziouv Yesu goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc duqv caux Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv benx siang-zeix daaih nyei mienh, benx cing-nzengc, benx baengh fim, benx horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh nyei maengc. Weic naaiv, mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc oix zuqc aengv Ziouv nyei njang, jiex mbuo nyei sienx fim, jiex mbuo zoux nyei sic caux gorngv nyei waac. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang, Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo se hnangv njang ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Yaac maiv maaih mienh diemv zieqc daang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Daang daaih don daang nyei baaih ziux yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv daang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Ziouv nyei waac kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc aengv Ziouv nyei njang, jiex mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac caux mbuo nyei sienx fim. Yie sienx gorngv mbuo aengv Ziouv nyei njang se maiv zeiz yiem ndortv naanc nyei sic mbuo nyei sienx fim tuix bouc. Mbuo aengv Ziouv nyei njang se maiv zeiz caux zuangx mienh kuaanv tien nyei gorngv waac zanc, gorngv waac cou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih camv mienh haaix zanc gorngv waac da'yietv joux se dorh lomh mbueiz nyei dorngx daaih gorngv ndaangc, fai haaix mienh gorngv waac daaih ndortv hnyouv mun mbuo, mbuo ziouc gorngv lomh mbueiz nyei dorngx weic daau mienh, zoux bun mienh sekv, mienh maiv gaamv caux mbuo nzaeng jaax. Liuz ziouc ganh yiem hnyouv hnamv gorngv ganh henv, ganh maaih cong-mengh, ganh haiz ganh maaih mengh dauh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh nzaeng duqv hingh mbuo. Mv baac zien-zien nor mienh mangc mbuo za'gengh aiv haic, zaanc haic, maiv maaih yietc deix jaax-zinh. Fai ei mbuo naaiv janx-zei bouh tong waac gorngv, laih hlopv, gamh nziev nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang, mbuo aengv Ziouv nyei njang se maiv zeiz hnangv naaic zoux. Daaux nzuonx, yietc zungv gorngv nyei waac, zoux nyei sic, hnamv taux Ziouv ndaangc, funx Ziouv benx da'yietv ndaangc, weic zuqc mbuo tengx Ziouv aengv njang. Weic naaiv, Ziouv nyei waac yiem da'10 yiemc kuinx mbuo, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc samx mangc gaax bun Ziouv a'hneiv fai maiv a'hneiv. Se gorngv mbuo samx daaih buatc Ziouv a'hneiv, Ziouv duqv njang-laangc nor, mbuo zoux naaiv tengx Ziouv aengv njang. Haaix nyungc Ziouv hatc mbuo maiv dungx zoux, mbuo dingh maiv zoux, naaiv yaac fih hnangv nyei tengx Ziouv aengv njang. Yietc zungv mbuo zoux nyei oix zuqc longc hnyouv zoux, zien hnyouv zoux, longc sienx fim nyei zoux, weic zuqc mbuo yangh nyei jauv, mbuo laamx gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Se gorngv mbuo longc beih zaangc zoux, la'guaih zoux, maiv liuz hnyouv nyei zoux, Ziouv nyei njang haih ziux duqv buatc. Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc mingh taux 14 yiemc gorngv, njang ziux jienv haaix nyungc, wuov nyungc ziouc buatc duqv zien, weic zuqc njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc njang aqv. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc yangh jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang fai maiv yangh, Ziouv hiuv nzengc. Mbuo yangh jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang nyei jauv, mbuo longc mbuo nyei maengc za'gengh tengx Ziouv hinc njang fai maiv tengx, Ziouv yaac hiuv nzengc. Weic naaiv, tov mbuo maiv dungx zoux damv hlo seix Ziouv hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh seix Ziouv nor, ziouc zuqc guangc maengc yiem deic-bung-huaang. Yaac maiv dungx zoux damv hlo hnangv Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, dongh hnyouv nyei seix Ziouv, ziouc liemh zeih zuqc guangc maengc. Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang kuinx mbuo, heuc mbuo maiv dungx nduov ganh, weic zuqc mbuo maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv borqv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Se gorngv meih maengc maaic maaih lamh hnamv, yie oix mbuox meih tengx meih duqv zien baengh orn. Tov meih daaih muangx naaiv deix zien nyei kuv fienx, haih tengx meih nyei hnyouv maiv zien orn-lorqc. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex diuh jauv, mv baac maiv maaih haaix diuh haih kaux duqv wuonv. Hmuangx nzengc apv eix orv sic caux waaic nyei jauv, se gorngv yangh mingh dorh meih buangh kouv naanc. Maaih diuh jauv benx siang nyei jauv, haih dorh meih mingh taux siang-maengc. Siang-jauv nyei gaengh hiepv nyei maaih yietc liuz maengc, dorh meih mingh taux siang-maengc caux duqv yietc liuz hnangv. Ziouv Yesu zuov jienv gaengh ga'hlen, gorngv meih oix bieqc yie naaiv gaengh caux ninh tin-dorngh. Oix zuqc nyiemc zuiz zipv ninh zoux meih nyei Ziouv. Yesu ziepc zuoqv oix guangc meih nyei zuiz. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex diuh jauv, mv baac maiv maaih haaix diuh haih kaux duqv wuonv. Muangx nzengc a'eix orqv sic caux waaic nyei jauv, se gorngv yangh mingh dorh meih buangh kouv naanc. Maaih diuh jauv benx siang nyei jauv, haih dorh meih mingh taux siang-maengc. Siang-jauv nyei gaengh hietv nyei maaih yietc liuz maengc, dorh meih mingh taux siang-maengc caux duqv yietc liuz hnangv. Ziouv Yesu zuov jienv gaengh ga'hlen, gorngv meih oix bieqc naaiv gaengh caux mingh tin-dorngh, oix zuqc nyiemc zuiz zipv ninh zoux meih nyei Ziouv. Yesu ziepc zuoqv oix guangc meih nyei zuiz. Maaih diuh jauv benx siang nyei jauv, haih dorh meih mingh taux siang-maengc. Siang-jauv nyei gaengh hietv nyei maaih yietc liuz maengc, dorh meih mingh taux siang-maengc caux duqv yietc liuz hnangv. Ziouv Yesu zuov jienv gaengh ga'hlen, gorngv meih oix bieqc naaiv gaengh caux mingh tin-dorngh, oix zuqc nyiemc zuiz zipv ninh zoux meih nyei Ziouv. Yesu ziepc zuoqv oix guangc meih nyei zuiz. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv borqv jienv fei fangv jienv Ziouv nyei waac mingh. Yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Da'faam ginc, se mbuo oix zuqc yiem hnangv yietc dauh cong-mengh mienh. Ziouv nyei waac yiem 15 yiemc gorngv jienv mingh. Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh. Oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyungc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo yiem jienv hmuangx nyei dorngx fai zuqc nduov nyei dorngx, cong-mengh se za'gengh longc jienv haic. Weic zuqc cong-mengh haih dorh mbuo ginv bun mbuo haih biaux duqv cuotv hmuangx nyei dorngx. Cong-mengh yaac haih dorh mbuo bun mbuo haih biaux duqv ndutv dongh zuqc nduov nyei dorngx. Cong-mengh yaac haih dorh bun mbuo haih ginv horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh, ninh mbuo se benx zoqc haic. Hnangv naaic, feix bung maaih jaav leiz, feix bung maaih baaix miuc-fangx, feix bung maaih zoux buangh liouh nyei sic, maaih ceng-hlo, maaih zoux maux, maaih gorngv-baeqc, maaih nduov mienh. Hnangv naaic, se gorngv yietc zungv sienx Ziouv mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang, ninh mbuo maiv longc Ziouv ziux njang nyei cong-mengh, yaac maiv kaux Ziouv Singx Lingh dorh ninh mbuo yiem, dorh ninh mbuo yangh, dorh ninh mbuo ginv nor, ninh mbuo haih mingh dorngc nyei. Weic naaiv Baulo cingx fiev fienx orn taux E^fe^so Zingh jiu-baang, bun ninh mbuo mangc buatc ninh mbuo ganh. Ih zanc ninh mbuo duqv Ziouv Yesu Giduc zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, duqv benx bungx nqoi nyei mienh, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, duqv benx yiem njang nyei mienh. Weic naaiv, ninh mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc njiec nzungh, hlo daaih, laamx yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc nyei zaux-mbiec mingh, Fai hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv nyei hoc-dauh nor, yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc ziangh daaih hnangv yietc dauh cong-mengh mienh, fai zoux yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh. Ih zanc yiem naaiv baamh gen, longc yiem naaiv baamh gen nyei kauv hoqc nyei yietc zungv piux daaih funx yietc dauh mienh maaih cong-mengh fai maiv maaih. Mv baac mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei waac yiem Cong-Mengh Sou njaaux mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo hiuv dingc gorngv zien cong-mengh nyei mienh se oix zuqc gamh nziex Ziouv, taaih Ziouv, sienx Ziouv. Weic naaiv Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo oix zuqc ziangh hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh, se mbuo oix zuqc gamh nziex Ziouv, oix zuqc taaih Ziouv, oix zuqc sienx dingc Ziouv. Maiv daan mbuox naaiv, Ziouv nyei waac yaac njaaux mbuo, se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc laamc yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc ziux nyei njang, ziangh benx yietc dauh cong-mengh nyei mienh nor, ziouc longc duqv horpc Ziouv bun nyei ziangh hoc, maiv zeiz dorh Ziouv bun nyei ziangh hoc, Ziouv bun nyei ziangh maengc, wuonh zaang, cong-mengh, dorh mingh longc zoux pa'li pa'laaix nyei sic, dorh mingh kuaanv tien nyei gorngv waac-cou waac-zanc, fai dorh ganh nyei maengc mingh dorh diuv daaih hoic, bun mbuo ganh nyei maengc nangv jienv njiec, hoic ganh nyei sin, hoic biauv nyuoz, hoic jiu-baang, hoic guoqv jaa. Daaux nzuonx, ziangh zien maaih cong-mengh nyei mienh se nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec, taaih Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, bun Ziouv Singx Lingh gunv goux jienv maengc, longc duqv horpc Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei ziangh hoc, longc duqv horpc Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv, wuonh zaang, cong-mengh, dorh zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei sic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuox naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv